Figlio mio stai uscendo senza avermelo detto Eppure sai che con tua madre se fai così finisce male Quando esci senza dirmelo fai uscire tutto il diavolo che è Dimmi chi c'è, cosa fai, dove vai, con che macchina andrai E se bevi due crodini giura non guiderai Che se poi ti fanno il test e tu ci soffierai In prigione tu andrai, quindi giurami che ti coprirai Non farai guai e non ti drogherai Non contarmi balle, guarda che occhi rossi che c'hai Quando torni anche se dormo tu mi sveglierai Bastardo mi sveglierai